Let's do this. Mä oon Quebel Cup. Okei. Okay. Let's do this. Mä tiitän kaks tikki rip. Mist rip? Sinulla on joka yksi teammate. Sulla on kolme teammate, what the f... Sulla on kaks teammate ja minulla on yksi teammate. Come on. Ei ole jo, aikuisen. Rip teijä. Rip teijä, ennen oli rip meijä, nyt on rip teijä, come on. Sä ei saa sitä. Sä olet sinä. Joel. Get wrecked! Crossbow kai saa ju sitä. Saab. Sä pead oskama. Sellepärast ongi se one shot one kill. Se ei ole juu. Mä otan ka knife. Siin mä saan triple kill. Ausalt vä? Mä oon praegu kõige parem oma meeskonnas. Tean jah. Mul on mina olen kõige parem oma meeskonnas. Sul on 6 kill, mul on 4 kill jooksis. Ausalt vä? Eks siis meil on selle teadmisega. Mis teadmisega? Sul ei ole teadmise vaja. Sina jah? Aisa. Nyt sa saad mu käest rekti. Ära tule mul. Oh, kõik rekti. Mis see ei olnud ju sina? Jah, see ei olnud jah. See oli see. Aga see oli üks teine vend. Kuidas ta võib? Minu kõigi... Okei, nüüd mul on knife lõpuks ometi. Ole võimis rekti see. Mis mõttes knife? Knife, noh. Get wrecked. Mul on ikka 4 kill, sul on 8 kill. Wow. Get wrecked. Oh yes! Oh my boy! Kui oleks sa seda näinud? Ma olen valmis inimesi lõhki rebima praegu. What the f... Okei siis noh. Kuredes pä... You mad bro, you mad bro. No. You mad bro. Not mad yet. I will be mad soon. Nice keksi sinu. Kuidas need vennad nende tähendab nende shurikenitega? Nagu niimoodi rebivad lihtsalt. Ilu pärast. Sekki veel. Tavai viimane kill on läks saada. Vaata ees seda Q-Knife viigi lihtsalt. Sõitid 1000 punkti kätte. Markus! Kommitaat! Seisa šokolaadi!